Możemy porozmawiać? Proszę. Właściwie jest pani jedyną osobą, którą ona tutaj w Polsce zna. Przywiozłam ją, kupiłam jej bilet. Na tym moja rola się skończyła. Tylko pani jest w stanie jej pomóc. Skończyłam z Afryką. Mnie to już nie interesuje. Czy moglibyśmy zobaczyć pani dokumenty? Miss Keller becomes your legal representative and you stay in Miss her... Keller becoming my legal representative is not an option. During the last few weeks, rebellions of horror and despair as violence on a massive scale has erupted in the African state of Uganda. Gdybym pożyczyła samochód od ojca, czy pojechałabyś ze mną na tenisa? Gdybym pożyczyła samochód od ojca, czy pojechałabym ze mną na tenisa? Marie Christine, my cousin, they found her. He's alive and is in Rwanda. I want to go back, try to find their bodies and give them a proper burial. You cannot go without Polish residency. You mean I will never be able to go back home again? I want my life back! I will never come back! I don't need you! Thanks. Don't cry. To wszystko jest bardziej skomplikowane niż się pani wydaje.